ente di sini? Lagi ngobrol sama Sule? Ya, Pak. Ente lagi ngobrol sama Sule? Masih jadi RT lagi. Pantes kuping lu rapot. Aduh. Ini tuh Ben, pakaian keren-keren bener, pakai jas, pakai jas. Kenapa ini pakai baju ginian? Lo ngapa sawit? Bisa aja lo. Ini kan pakai jas tuh. Pantes kelihatannya. Ya. Sule juga ini juga. Yeah. Enak ada pakai baju ginian. Ah, begini. Begini. Begini kalau RT mau pakaiannya terus begini aja nih. Ngapa tawa lo? Ngapa-ngapa? Ini lagi ada apa dia? Jadi dia disuruh sama Pak Lurah, katanya suruh ke kuburan nemuin bapak. Iya. Yang nyuruh siapa? Lurah. Disuruh ke kuburan sama Lurah? Hansip, senior. Ente disuruh kuburan Pak Lurah? Sempatnya bikin inian. Ngopi yuk.